難しそうな雰囲気があるのに、はい、なんか大沢君が見るとかっていうような感じになっちゃったりして、これちゃんと自分で見れる症状を選んでますかっていう、もう中身も見ずに適当になんかやるような感じで、コミュニケーションがめちゃ悪いよね。そこは相談せないかんとこやろって感じじゃない。そこ相談せんかったらさ、来てくれる、わざわざ、まあ、飲み屋のママやけど、経営者やけど、来てくれる人がさ、まあ、要はがっかりするわけだから。そうなんですよね。相談せんからさ、来てくれる、わざわざ飲み屋のママやけど、経営者やけど、来てくれる人。それをちゃんとせないかんよね、なんか。そこはなんかコミュニケーションめっちゃ悪いね。結構しぶとく言われたんね。しぶとく僕が言うしかない。ちゃんとせないかん。なんか細かいことやけど、なんか何にも言わなかったら、わからんっちゅう話やね。黙っていたら、発言しろっていう感じだね。細かいことやけど、何にも言わなかったら、わからんっちゅう話。黙っていたら、発言しろっていう。ところでさ、最近暴力が悪くなっちゃう。ショップによるんじゃないですか。いや、全部ですか。全部。あ、そうですか。なんか前、1パック2000円ぐらいで買えたの。はい。1パック3000円。ああ。送料が2000円。結構かかりますね。結構かかる。前、3000円。送料が2000円。結構かかる。ものすごい値上げ率になってしまう。33% の値上げぐらいの感じで、
言うたら把握したが。把握してましたよ。してたんですか。もともとね、悪くないですね。まあ、把握してるのはあれだけど、頑張って誠実の練習みたいな。国家試験みたいなのがやらなくないですね。そうですね。それも、月曜日、その直後、国家試験は、ちょっともう、どうしようかなって言っていましたけど、もう、新旧やめようかみたいな、落ち込んで言ってたんですよ。やっぱりやるって言って、その年受けて、せっかく家庭に折れたんだね。あれかな、昨日の感じのあれを見たら、なんか意味わからず、大沢君とかから秋なのに、なんとかさんっていう人からフットみたいな役が入ってたのに入れますって入ってきて、それから秋な、大沢君から秋なのに僕の入れる必要はあるって話。まずそこからやね。そこからやね。なんかお知り合いそうっぽかったので、いや、お知り合いそうっぽかったので、それっていう固めましょう。まあ、全部経緯をちゃんと言いましょうよ。そこからやね。意味わからず、それ僕も仕事をしながらやるわけです。そこからやね。意味わからず、それ僕も仕事をしながらやるわけです。しながらやるのに、ガラ空きの人がそこにおるのに、なぜか忙しい人に当て込むっていう。それ意味わからん。一つは自信がないっていうかね、実際のところで言ったのは、本当正直なこと言ったら、同じそういうだけやってほしいって人も、でも格段に違うと思う。残念ながら。そこが問題ですよね。そういう事実があるというのが問題です。不吉やからね。練習をせないね、練習をね。だいぶ練習をかないからです。MNL48 が秋元さんでプロデュースやけど MNL48 とかなんかそういうのを僕が取り上げて発信しようとか MNL48 のメンバー会えるかな会えるかもしれないですね。いや、有名になれるなと思って、さらに。
これは何？American reacted to Philippines Boracay Islands. 何をリアクトするんだよな。ボラカイに。ボラカイに何をリアクトするの？人たちは何者ですか？コメントはいっぱい入ってるけど。あ、ボラカイのリアクション。ボラカイどう？ What is the cost of paradise? The white sand beaches of Boracay Island used to welcome over 2 million tourists. So is that how you pronounce it? Boracay? 行ったことないけど見るやね。ボラケイとか言う。Oh, wow. Now, does that have to do with local? ゴミ。ホテルとかから trash or even 工業用の排水剤とかもやっ排水とかみたいなのを出しまくって、ボラカイも一回閉じ中でね。なんかこう、これこそトイレのあれとか、そのままに垂れた足とかね。こんな感じ。ぐちゃぐちゃ。ぐちゃぐちゃ。シャットダウン。The entire island was closed down for 6 months of rehabilitation and cleanup. Because like in the United States, I don't think they do that. Shut down the entire city. Yeah. 人たちの取り上げるトピックがちょっと渋すぎるね、これ。今日問題。これはまあ、出演の彼らも渋いけど、ちょっと渋いよね、テーマが。これは面白くは見れる。Like now.今回の飲み屋のママはもうどこを見てきてくれっていうか、違う。LINE の、LINE アットかなんかで、はい、まあ僕とお友達と LINE から、LINE グーミで、もうほら、自分アカウントのところにガリガリに発信中やから、それ、整えたりなんか感じで、はい。で、それに、いいねしてくれよ。あ、そうです。この人がこれやってるっていう認識してる。These days, only 19,000 tourists are allowed onto the island each day. With just 2 of them heading over there for the very first time. There's a trend amongst YouTubers in the Philippines where they react to the new Boracay. Even worse than ああ、これがいいかもしれない。So instead of sort of
trying to direct comparisons. What it's アメリカンリアクティブトップ10プロジェクト。 Some of my first これ impressions of what it's like to be here. 237回再生された。これは僕がリアクトしてます。 What's up, guys? My name's Miles. And my name is What's up, guys? My name's Miles. and my name is Fez. And this is The Commodity. And today we are reacting to Top 10 Philippines, Your Dream Destination. If I'm not mistaken, this is from 2018. So if I ごめん、セブンワンでと、これここやったけど、徐々に伸びるね。 We do have quite a few other videos that we've been doing. みんなね、同じのがやっぱ好きなんよ。 He's had his daughter the last week, and typically whenever we do a new country, we typically put it out along with another video. It takes time for people to start seeing. もう同じ動画やったりしてるよ。 But we do have a セブン lot ワンでと、videos of you, and the Philippines is honestly one of my. I've said it before in the past. It's one of the places that I really want to go because I know quite a few shows. And I think as far as like Southeast Asian countries go, I think the majority it's either Vietnamese or Filipino. So I really wanted to jump into the Filipino thing, especially with the fact that I've heard actually a lot just in my comments. Yeah. Like they're a democratic country just like ours. They have presidents that they only go for one term for 6 years. Which I don't know if I like that better. The opportunity to do 2 terms for up to 8 years, or possibly just the first term for 4 years, rather than 6 years, 1 term. But really, you're splitting hairs at that point. So I kind of like. I love the fact that they have a lot of that. You'll have a lot of やった、これ、やつ。 Latino blood kind of. ア Too. メージング、 That might be one of the reasons. Wake You want to go ahead and have it? Or no. up in the Philippines. Get ready to be taken on a tropical journey through the most beautiful destination that I've come across in all my 3 years of travel. This Dope. right here is the Philippines. 徐々に。 Having spent Wow. almost I saw them months think on that. 3 separate Check out. visits, Yeah. I've seen and done a lot of things here. And because of my 多 recent 分だ trip けど、 here, サ it ブ was スクライ time バ to ーの意図 update と my か top 10 to the 中身を見てくれる人もね、そうでしょうね。 Strap yourself in and get ready for what will be your next tropical adventure. これとか、これとか。好きな。 Let's hop right in. 途中から Number 10. いやーっと。 This is an island that 95% Says of people cheap, cheap. have never heard of before. The reason being あとは because, well, it's probably いつも他のコンテン island ツ I've ね。 ever tried to get to. I spent これ about がもう 3 days of 僕のコン travel テン just ツなの to で、 get here. There were no given routes. も You う basically had to 相変わらず、 just いやーって言 hoping ってる。 everything would work out. One of the great things about traveling in the Philippines is that our local すごいですね。半分ぐらい。 So すごい、すごい。そうだね。半分ぐらい。半分ぐらいここから来てくれちゅうという。 But you really need to want this. So why should you go out of your way That to water find is so present まあ、ちなみに今、サブスクライバーの1080を、 When you show up on this island, you feel like you're on castaway. You feel like you're stranded in the middle of nowhere. I will start screaming Wilson because there ain't no one coming. We were fortunate enough that day to have had the sun on our side, and we got a remarkable It's such a sunset. tiny little We watched island, it on too. this That would be narrow white amazing sand to spend a day beach. there. Press the guy out. Camp out. We were willing to go the extra 1,000 miles to see the beauty. Now let's move on to number 9. Number 9 is one that most of you know very well, and I've seen on your Instagram. And that is beautiful El Nido. El Nido is one of the most talked about destinations in all of the Philippines, and with that being said, that's why it's not making the top 3 and not even the top 5. What is Australia? Number 9 because right now El Nido is facing a very well-deserved tourism boom. This place is Avatar meets your favorite dream. Incredible 2ミリオンぐらい、200万人ぐらい登録者がいたと思う。 emerald blue waters. It really makes no sense how everything that's beautiful is in one place. That is what El Nido is all about. El Nido is particularly well known for its island tours. We've got Tour A, which is probably the most popular, where you get to see El Nido. small lagoons. You get to see big これはもう秘境じゃない。 Free trips to the Philippines. I've been to El Nido every single time, 3 years in a row, and I've seen that constant increase in tourism. だっ It's て been a large enough でも so my めちゃめちゃ recommendation is that 有 you 名な without your own private boat. The big advantage is 有名な that you don't need to follow the path that everyone else is following. And one of the great things of having your own private room is that you can call the shots. You don't need to follow everyone else. You can just go to your own islands and make your own adventures. After seeing all of them, we actually asked the driver just to take us to a private island. That has to be like the mountain climber's dream right there. Now I'm curious, like it looks like a party club.
Yeah. But I'm curious about like when you get into that cove area or it's like almost like a river or whatever you want to call it between the two sides. How deep is that? That's what I want to know. Because I really get scared. Like I absolutely love. I don't mind it. I can live with, you know, setting a deep water and stuff like that. I'm just more curious. Yeah. Like if it's only like 12 feet deep or something like that, that's usually not deep enough for major animals. But then again, that's like perfect for like Reef sharks, tiger sharks. Yeah. the ones that are gonna really crack you up. Yeah. You know what I'm saying? So yeah, let's keep on going. Island. We had lunch on this island, pretty much just us and another group. Overall, that was for me the best way to enjoy it. Yeah, that area right But there. one warning is that you might miss out on the social atmosphere that can こ happen. の二人渋いな。 I also had one of my best ever Oh, there we dives here in go. Alberta. Okay. I saw bear, Good tuna, time. sea turtle. I believe I リ saw アクション見てください。 much こ other incredible なんていうやろ This was 新しい definitely 分野が What あ I るんだよ。 can't wait for is this お前ね、だから知りました。The most リアクション動画って、 Number 8 is the island of Bolt. いや、気づくまで本当、何のことやなと思うんだけど。 High-end hotel, everything is here. 面白い。 And that is one of the reasons I love it. Whether you want to spend your day on the beach or go and explore the beautiful chocolate hills, Oh, there's the chocolate milk. Yeah. not to mention this is home to one of the most unique creatures you'll ever come across. It looks like a monkey that had a baby with an alien. It's called a tarsier. They're very, very nervous. 日本人もこういうビザ取ったりしてます。 Oh my gosh, I 日 want 本人。日本語コンテン Let us get what do you call it? Cards here? Yeah, you know, all those insects. ツ。いや、ちょっとわからん。こういう分野、まああるんでしょうね。やってみて、調べてみてな。 Yeah, they're freaky. リアクション動画 They look like fiends on the food. Yeah. So, terrifying. 意外と流行っちまうかもしれんね。しかもこのコンテンツって作るの簡単やね。取材もしに行かんでいいしさ。家におってバリバリ取ればいいだけ聞いて。なんか僕らみたいに半分喋るのを仕事にしてる人からしたらめっちゃ楽よ。でも海外でしかないのかもしれない。マジでなんか海外の人が日本語の動画を見てリアクションしてるのを翻訳しているっていう感じだ。ああ。じゃあ、もしかしたらね、今やったらもし当たって僕パイオニアになるんだよね。ねもう全然なんか日本人が日本人にやるやつないね。あとなんか海外の反応っていう、はいはいはい。海外の人がリアクション動画を撮ってるやつを翻訳をしている。なんか回りくどい感じになってますけど。回りくどいね。めっちゃ回りくどいね。皆さん、こんにちは。よろしくお願いします。今日はですね、新しい動画をしたいと思います。よかったらチャンネル登録してくださいね。日本語で喋ってません、海外の人が。日本の動画。日本人向けやね、じゃあ。僕がフィリピン向けにやると一緒ですね。これだってもうテーマが悪くない死んだから。自衛隊？女性自衛官？もう何の団体かわかんないです。
僕らから見てもなんか、何やわからない。おー。すごいですね。どうもー、おはようございます。Hey guys, welcome to our channel. I'm Ari. I'm so shy. And we are doing another reaction of Borgo. I don't know this guy. And yeah, I think it's focused on like juvenile training facility. There's like some sort of life lesson. I haven't seen it before, so I'm excited to see it, but it should be interesting. Yep, let's get right into it. さあ、今から授業を始めます。さあ、今からみんなにします。夢のある人。はい。サッカー選手、はい。いいよ、どんどんして。億万長者。万能。入社が。美容師、君で俺の名前やってくれるか。さあ、集めました。これ、夢。デコストって日本語喋れるのかな。でも英語で言っちゃってるでしょ。英語で言ってます。はい。これはいい？辛いことあったら言葉にどんなことがある？諦めたとか、なんでなんだ、なんで俺ばっかり、あいつはいいよな、こういう愚痴をこぼすんだ。愚痴を、マイナスのことを言うんだ、弱音を吐くんだよ。吐くという字はプラスマイナスって書きます。これいいです。いいことも悪いことも嫌なことなんかは吐き出しちゃっていい。でも、そこから成功する人、夢を実現させる人は少しずつ変化していく。弱音は吐かない。少しずつ少しずつ吐かない。ポジティブシンキング、いいことだけを言ってる。自分の夢だけを俺はこうする。夢をこうなるんだ、ああなるんだって言ったら、そのために必要なものが近づいてくる。だから弱音をマイナスご世界予選について調べた方がいいって調べた方がいい。はい。今、あれマジやばいね、戦争。第3次世界大戦の様相ね。ああ、そうですね。見た。That's crazy, bro. なんとなく、だいぶロシア追い詰められてるような感じ。まあ、ほとんどのところ経済制裁を、はい、まあ、その用語はなかなか勉強した人でわかんないけど、商品を覚えてたら、はい、知的な人の仲間にいる。エコノミーサンクション。エコノミーサンクション。経済制裁。The left is happiness. Yeah, I guess, right? And the right one? The right is a pain. Okay, that's so simple. So simple. Yeah. 一本の人は幸せっていう字だ。はい。幸せのところから、はい。一本取ったら辛い字。幸せな状態の何かが欠けたら辛くなる。はい、苦しい。で、ウクライナの上空に、ウクライナの上空に NATO 軍を生かすようにしてくれっていうのを、ジョンソン大統領が拒否しとって、それはなぜかというと、NATO 軍をそこへ生かすってことは、ロシア対 NATO 軍になってしまって、いわゆる世界を巻き込んだ第3次世界大戦が始まるわけなんです。だからそれはちょっとできない。まあ、ウクライナを犠牲にするしかないという感じで、まあ、確かにそれは起こりたくない。ただ、他国の有志の兵士たちが、兵士もウクライナに向かっていくように、ウクライナを守るためにね。で、
ドイツとか、その他 EU 圏の国の者たちが、軍事支援を、ウクライナに対してしようや。これってもう第三次世界大戦の直前に。第三次世界大戦の直前ですよ。武器や軍事支援をしながら、武器を支援、ロシアを支援した。やばい。やばいです。ロシアが他国を攻撃するってことはさすがないと思うけど、攻撃したらやばいよ。もう一斉攻撃がやばいよ、ロシアに。自分の心をこれ知らないで心臓が動いてるでしょうか。この一方で一方の連続が命だ。で、命っていうのはこれを命だけでみんな産んでくれたお母さん一人いるんだ。人間っていうのは全て女性から生まれる。全ての始まりは女編に女が世代で始まるっていう。すごーい。だから、俺は男だ。女の人を粗末にして、女の人を守って優しくして、尊敬してやる。君たち産んでくれたお母さんは命をかけて産んでくれました。命をかけて、産んだらいいが死んじゃった人がたくさんいるんだ。自分の子供の家に前へ。そういう命がけなのが出産ということ。これを人間はずっと繰り返した。ここからみんなが命をつなげていくっていう作業。だからこれからもうちょっと勉強しながらここで頑張って外出たら思いっきり命を広げてってください。こういうリアクション。これターゲットオーディエンスはどこやった話ですね。日本人っぽいですね。タイトル日本語なんで。Yeah, that is a very fun, interesting one. でも、そうして、We just explain to us. He just thought about that, or it's actually really different. If you get that, then でも74K しかサブスクライバーおらん。It's just a memorization. Yeah. But once you put like meaning to it, the way he explains. やっぱ外人がその異文化に対して何かする方が面白いですね。日本人が日本人にやってる微妙かも微妙ですね。Yeah. If you guys enjoyed it, don't forget to give it a thumbs up. Leave comments down below. だからもしかしたらやけど、はい。やろうかな。わからんけど。Or do you have any similar things that you can connect? Just write it in the comments. Yeah. If you like the video, 英語圏ってどこにあるんだ。 subscribe, like the video, click the bell button thing. Yeah. Yeah. And see you guys later on the next アメリカ、 See you guys. イギリスとか、そういうところですか。いやもう、なんていうか、リアクションって作るのはそこにゴリゴリ寄さないからね。一つの国をターゲットにして、このアフタヌーンティーっていう文化について、ジャパニーズがリアクションしてます、してみますとか、そういうもの、もうそればっかりのチャンネルを作らない。だから英語でブロードになんか、
アメリカの人もイギリスの人も見れるでしょみたいなったら、アメリカ人とイギリス人が同じでしょっていうことにしてなってしまって、もうその両者間の人からしたら、何これっていう。そうですね。俺、アメリカだし、みたいな。合わせた方がいいでしょうね。ターゲット。そういうことだよね。だからまあ、ちょっとまだネイティブの人から見たら、まあ、かなり拙い英語やけど、まあ、ちょっとそのリアクションビデオのところを広げていきたいから、他にちょっとやってみても英語かもしれない。けど、フィリピンの方みたいに、ギャンギャンサブスクライバーしてくれるかもしれないけど。そうですね。いや、もうギャンギャンサブスクライバーしてくれるよ。もう今、見つけてくれてる。みんなもうめっちゃいいコメントくれるよ。もう世界中におるフィリピン人が僕の見てくれる。カタールから見るとかさ、イングランドから見てるとかさ、うわーすげえと思って。そうそう、これこそこの時代のやり方やと思って。ジャパンの岡山からイングランドでカタールまで配信してるぜと思って。いや、マジでそう思うわ。そうですね。確かに、でも、音楽とかはよくリアクションしてますね、外人が。フィリピンのフィリピンの方の音楽にいや、日本のアーティストに対して外人が。やっぱ、もっともは言葉の壁やろね。なんか、音楽やったらメロディーとさ、その人の声の質とかでさ、いけるけどさ、無理よね。意味があることを言おうとすると、かなり難しい。そうですね。今日はワンオケを We are 18フェスを見てみるよ。We are 18フェスを見てみよう。18フェスっていうのは、番組の企画でね、ワンオケと18歳が1000人集まって、There's about 1,018-year-olds. So they check 1,000 IDs and then they check everybody. It's like, well, they said, oh, today's your birthday. You're like 19 today, so sorry. これでもさ、英語で日本語での入れたら、めっちゃ大変ですね。絶対割に合わん。まあ、kind of かな。エネルギーをもらって作った。that's a really good idea. で、それを1000人のターゲットは両方になったわけです。歌う。英語圏で見ましょう。日本人と。この人ほんでどれぐらいサブスクライバーLet's go! マイク出していいのかっこいいな。2万人ぐらいですかサブスクライこれでもこの動画を作るに多分8時間とか6時間とかかかるやろうから、そう考えたらこれは割に合ってないね。Wow. It's so epic. It's so epic, man. This is crazy. Oh, 僕は言ってなかったけどね、シェアしてくれた人もおってね、
他の人みんな、他の人の家で、よかったらシェアしてっていうのがあったけど、おい、その、君の原則のクローズアクションをやってなかった。サブスクライブして、気に入ったらシェアしてくださいっていうのを、今撮った動画には入れ言われて、シェアしてくれてます。シェア、いや、その人も自らシェアしてくれたら、シェアをしてって言って、こちらから言ってない。サブスクライブしてねとは言うけど、でもシェアしてねって言った方がいいやん。いいです。すごい綺麗。音楽カーなんですね、Are you gonna do that next time? Okay. I'll look forward to it next time. 外国人は出川イングリッシュを面白いと思うのか Let's find out! こんにちは、全人類と友達になると僕がミスターヒデです。そして、これです。今日のテーマは、出川イングリッシュを外国人は面白いと思うのかYou know Diga Fujimo? No, I don't. Never heard of him. Really? Never heard. You guys living in Japan for like 3 or 4 years, right? Yeah. But never. First time. Japanese comedian, and his broken English is so funny. Okay. We really love it. ということで今日は口の中に水を含んで笑わずに出川イングリッシュの動画を見ることができるのかやっていきたいと思います。笑うと思う。いや、日本語わからないから笑わないと思います。自信ある。Sorry, トーマス・ジェファーソンは何ですか Hot playing トーマス・ジェファーソン。Thomas Jefferson said, all men are created equal. Sorry, one more. All men created equal. Created people. Come on. All men are created equal. All men created people. Created people. All men created people. I knew that was going to happen. I knew. しない。ないか。おしぼりある。おしぼりないじゃん。どうして歌うわ。あ、なんだ。違った。どうして歌うわ。マジでですよ。いいチーム。結構面白い。I think I saw him before in the 番組。本当I don't know. All people are crazy. じゃあもう一回。口に入れる。Come on. All men are created equal. All men created people. Created people. All men created people. Okay, do not
You human, my human. Here, Hatsman. Very handsome, very beautiful. すごいな。お似合い、お似合い。OK。ところで、ああいうの